na de antwe so kra kiki komanim na chese bibia e fian me adia ensem ya na doso de se fata se wotin de brema e kwan no na ache ne kufu de abra Premotobre akokansie so kedwa na kasa ni Erica Siedu body na mesha se area fi na no ada Luton Town and in Liverpool the game back pem so 1-1 mo sen krofo niema so hu se ya bobor se Liverpool de na wie na manfo munimuna asema ba nti aya Mrs. for me tubofo okunu ase okunu adin ase emudi obwa ne betedi no betedi no to emudi nya hwe wa onim so onye ne hwe o bet ti Luton Town e Liverpool the last minute Liverpool take no but ye ko hwe omo dressing rooms de ba ko a na tim se ano den se na nya Ghana pe o abrofo no wo so tesa omo dra washroom o basa mame washroom mame Luton Town for washroom chese nyenyenyenyenye Sakra Sports Stadium de enim se ho no adwo ba bi adwo so na ebon kakra ne ebon kakra na afiso be kona mo adwo so ma na pia fa ho agufom to kwa adwo so be tieti adwo so mo kama na kwa adwo so nti wa hu calculation ni ro na kwa hwepa na hu nyina adwo so nko to kwa hwebo ba ba no na hu nyina adwo so ni pacho me role na ma me Luton Town for dressing room mo na atum say yes ho nyina we na buato form na just say me when they on self dressing be chire so yes come sa that class post ma chire kama ewimu omo dressing room ni esro no na apaisa abi edwiregu form WC ni so abu minimum obolo minimum nipa kwotena so a obu ade no serious abu na WC etimi bu de na bia na 1925 WC nimza agogo obitimi tena so mani busa no teno sa atisu ne bua no o tiema frɛ sɛ nipa me boa wana sɛ wa o sɔre afɔ atade ahya akɔ esiroto ti Luton Town fa class post drum ne komas baba ya radun so no sa ko se de we de nye ne ade Premier League ni mu ya den na ya kyerɛ obi ahoɔden a ɔbɔ ɛwɔ Premier League ni mu ti mpacho Manchester City o tin say yes range betwa mu shum ne kɔ na kyerɛ Tottenham Hotspur so obi ahoɔden ni o Tottenham Hotspur mu shum ne kɔ afi Arsenal for so no bad jeep ɛkɔ Liverpool so do Liverpool so abo ayi kɔ ai edu ya no Chelsea na eba no tanyenyenyenyenyenye na vu Man se na Man U this speedy back aso be kwa ma ba to akoka Man U oboso embo ofrefre se ya league ni ko oboso embo na ne ya no munie Man City just Man City for the range akasa Tottenham so nya bad ne bad but man for the Chelsea car no there almost suba am ball league ni pepe omo ni Man U say United na so ko on se ne United kan ko kan se che wona se ofro ase o man sa na mbobor no mo she ba ko de ha mu tu no be he ba ko Chelsea kwado won kon United he vim power de ten no mo she ba ko players de ko je wani o mu ko je wani ye sa ka no te ha ko wadu no we se ko timi fro ko no akoka yi City de range you tun se wa be sin se hwimu a wo ko ne ade efe de efe o ade efe tell last week we share Mr. Enzo Tamaklo. Me sister Fiona Tamaklo, me catch Mr. Oh, me Judy, you know market. So, you know what time it is. Me channel. Cause he's too much. Me boy. Who have Fiona Kwa thing na nyane boto. Na krisika na obwa no bank na ni krisika no odi. Tina wa kamasano. Ota say, ye boto mu a. Na Ghana new fan kit na aba na nyasam keto akra. Afko ide ekwaje o. Ekojaba because let me for tade we enkwore ti we dey to see am William ye place that share ye ne yen fans ne ye be hye January ye kwa afcon enti mum share so ma to the we Antoine Semenyo na re ne de no to say yes yeah boys no ne change na ho ya ye ne bikini ne mpaboa awie ifa hye me ne dross ne bibia ba me man boxer shorts aba afcon ye ekojaba ti ani abre man mo brazier be everything you on na train now you three you watch Ghana is serious. It is going to be showdown in Ivory Coast. Stop. That is it. I kente level. Kente no. Huh.
So Africans get ready for us. Ghana is coming. Ya umbili bibia. Aye de bama. Ade de moye de. Ya sibe brain. Ni ade ne. Ya jwa de am nche. Aye me yem fama me sese fia makwa tamakro na want to aso e fama. Kejwana